Сэргэх сэрэдэ күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтааһырыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Варикоз биллэрбэккэ саҕаланар, эмтэммэтэххэ доруобуйаҕа үгүс охсуулаах ыарыы диэн суруйаллар. Улахан аҥаара дьахтар аймахха уонна эр дьоҥҥо 40 саас кэннэ варикоз кыһалҕата турар, маныаха эдэр да дьоҥҥо көрүстүтэлиир диэн специалистар этэллэр. Бүгүн Дьокуускайга варикоза нет лазерная хирургия клиникатыгар эмтэнии ханнык көрүҥнэрэ баалларын билиэхпит. Олоххо бары өттүнэн көхтөөх киһи уһуннук, чөл, чэгиэн сылдьар. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ биллэрбитинэн, көхтөөх олоҕу көҕүлүүр нэдиэлэ ыытыллар. Холобура, күн аайы кыралаан да буоллар эти-сиини чэбдигирдэ сылдьар, олус элбэх сүрэх-тымыр ыарыыларын, саахар диабетын сэрэтэрин таһынан, уопсай туругу өйүүр, сүргэни көтөҕөр диэн кэтээн көрүү дакаастаабыта ыраатта. Бүгүн биһиэхэ медицина психолога сүбэлиэҕэ. Биһиги доруобуйабытыгар физическэй активность ханнык көрүҥнэрин дьарыктаныахпытын сөбүй, ону сэргэ оҕо аймахха кыра саастан көхтөөх олох үөрүйэхтэрин хайдах иҥэриэхпитин сөбүй? Биһиэхэ педиатр быраас эмиэ сүбэлэрэ баар буолуохтара. Адаптивнай спорт өрөспүүбүлүкэтээҕи киинэ харбааһынтан, теннистэн саҕалаан тустууга, волейболга тиийэ спорт араас үгүс элбэх көрүҥнэрин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аныыр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун министиэристибэтэ уонна бу киин салайааччыта ыалдьыттыахтара. Арыгы кыһалҕата баар буоллаҕына, ханнык көмөлөр баалларый, эмтэнии ханнык көрүҥнэрэ ханнык түгэҥҥэ туһалаах буолуохтарын сөбүй, биһиэхэ биэрибит түһэх тиһэх чааһыгар эмиэ психиатр-нарколог быраас сүбэтэ баар буолуоҕа. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһигинниин чаастан ордук кэм устата бииргэ буолаарыҥ. Студиям нүөмэрин санатабын. 8 924 179 22 62. Студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин Анатолий Игнатьевич Слепцов, варикоза нет клиника ыстаарсай хирург бырааһа, Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, Эн бу үгүс операцияны оҥоро сылдьар хирург быраас быһыытынан бу норуокка биллэринэн варикоз дэнэр буоллаа дии, варикозное расширение вен диэн термин быһыытынан бу ыарыы үөскүүр төрүөттэрин оннуттан эккэ-сиҥҥэ ордук ханна баар буоларый? То мен ханаабараамыстаан көрөөччүгө анаан быһаарыахха наада бу саха тылыгар хаан сүүрэр өттүн тымыр эрэ диэннэн этиллэр дии. Онно артерия вена диэн арахсыбат. Дьиҥинэн буллаатыттан артерия диэн сүрэхтэн хааны органнарга илдьир сосудтар буолаллар. Онтон венан буллаана төттөрүтүн ол органнартан төттөрү сүрэххэ аҕалар туох сосуд буолар буллаа дии. Күөх тымыр игин диэн ааттыылларын билэбин. Кыһыл диэн били уруһуйдаабыт. Атлас уруһуйдаммыт курдук буолар быһалаах. Ону буллана тун артерия урутата диэн кини били давлениены регулировкалыыр буолан быччыҥнаах кэҥэтэр, кыаратар. Инньэ гынан кини бодотун ол быччыҥнар каркас курдук туталлар буллаа дии. Инньэ гынан варикоз именно венаҕар үөскүүр. Ули ону амастаан этиэххэ наада. Онотон ньуччалыы тэххэ варикоз нам наказание за прямохождение диэн буолар. Ник тигин да. Аха, били салгын баттааһына дьайан били хаан алларааттан үөһэ тахсыан наада буолар. Онно ол салгын баттааһына харгыстаһан ол хаан кыайан тахсыбакка аллараа мунньустан онтон ылтаан оннук варикоз диэн үөскүүр. Сүнньүнэн онтон ол вена уратыта диэн кини мээнэ көндө трубкара буолбатах иһигэр клапаннардаах. Ол клапаннар били хаан алларааттан үтэн арыйар, төттөрү бырааннаан сабыллан хаалар. Ону аллараа үөскээбит кэҥээһин постепенно ол холобура элбэх беременность содулуттан дуу эбэтэр наар туран тура тэбинэн үлэлиир киһи били атаҕын балаһыйын күн устата уларыйбатыттан игин дьайан ол кэҥээһин постепенно үөһэ тахсан иһэр онно клапан баа сирэйдиидэ клапан тэйэ ол иһин Ото били дьахтар аймахха эрэ буолбакка холобура эдэрдэргэ даҕаны үөскүүр диэн эмиэ Отон туох наследственный диэн теория эмиэ баар оннук эмиэ буолуон сөп диэн оннотон хүрүн Причинэтэ ол наар турар үлэтиттэн эбэтэр наар олорор үлэтиттэн буолуон сөп. Уонна того беременность эмиэ оруоллаах. Ол иһэр кирсэр дьэ. Аха, онтон бу дьэ варикоза нет клиникаҕытыгар көмө ханнык көрүҥнэрин оҥороҕутуй варикоз тула уонна ханнык специалистар дьүлэлииллэрий? Биһи клиникабыт именно атах варикоһур дьарыктанар. Варикоһунан ону варикоз ис органнарга эмиэ баар буолуон сөп. Онутун геморрой диэн эмиэ варикоз көрүҥэ буллаа дии. Онон биһи дьарыктаммаппыт, биһи атаҕар диэнин көрөбүт. Онно булланан ол лазернай эмтээһинэн дьарыктанабыт. Именно хорук ол тымырдар варикозтаах буллахтарына, уонна косметическай дефективи курдук били күөх туох сеточкалар диэн буолар дуо. Тириигэ баар буллахтарына ону склеротерапия диэн оҥоробут. Онтон вена били тас өттүттэн притоктара диэн буолар була кыра салаалар эмиэ туспа именно ол приток эрэ варикозтаах буоллан ону склеротерапия диэн оҥоробут. То есть уколлаан ол варикозтаабыт салаатыгар туох склерозан диэн эми уколлуубут ол эмпит иһиттэн бүөлээн ону суох оҥорор. Үс көрүҥ пока ону өссө дьигинэн көмөбүтүн көрүҥнэрин кэҥэтэр баҕа санаа баар. Ол гынан оттон туох эмиэ техническэй туох хааччыллыыттан тутулуктаах буолла. Но пока ол оннук көрүҥнэрин эрэ дьахтанабыт. Онто мин билэрбинэн клиникаҕытыгар программа лояльности, те аҕам саастаахтарга аахсыйалар иин бааллар дии. Ол туһунан билиһиннэрэриҥ буоллар. Ото билигин акция бара турар. Холобура чэпчэтиилээх бастакы прием диэн. Онно УЗИ көмөтүнэн атах көрөн туох варикоз баар духуохту диэн баһааттарарга билигин көдьүүстээх кэм диэн этиэхпин баҕарабын. Онон холобура бастакы диагноз турбут күнүгэр эмтэнэбин диэн дуогабар түһэристэххэ эмиэ чэпчэтии баар. 15 сиин сүүрбэгин бырыһыаҥҥа тиийэ буолар быһалаах. Оннуттан пенсионердарга гин эмиэ скидкалар бааллара. Варикозтан харыстаныы тула кэпсэттэххэ, быраас быһыытынан эн бэйэн дьаханнык уопсай сүбэлэр биэрээччигини пациеннаргар? Тириэнныгар ытар тымырдар именно атах балаһын тулурайдаан онно хаан сүүрэр. Били наар турар кэмҥэр хаан үһэ кыайан тахсыбакка аллараа мунньустар буллаа дии. Ол иһин олорор кэмҥэ атах көннөрөн аттыгар чо олоппоско диэн ууран хынньатыахха наада. Онтон эмтиир ньымаҕа ити лазерынан болар буллаа дибит да? Ол склерозан укола уонна лазер. Бу үлэлии сылдьар ити видеоҕун көрдөрөбүт. Аха, аны көрөөччүлэр көрүөхтэрин сөп. Ити холобура не комментарийдыаххын сөп, туу гына А то ити косметическая процедура ол именно били сеткалары суох гынаан көстөр. Сөп, склеротерапия диэтэрэбитчи. Онто ити бу эмтэнии кэнниттэн компрессионный ити истаҥаһы кэтии булгуччулаах дьиллэн диэн хоруйаллар дии. Антон ол именно компрессионный склеротерапия диэн ол укол кэнниттэн 2 неделя устата иккис класстаах чукку кэтиэххэ наада. Чукку туһунан этэр булахан хайаан да эмтээһиҥҥэ эрэ буолбакка профилактика эмиэ туттуллар, только онно туох бастакы класстаах чукку туттуллар. Онно компрессионный уратыта диэн кини били ыга тутар туга күүһэ градиеннаах, то есть тарбах төрдүгэр атаххар түгэх кытаанах, онтон бу үөһэ буут тиккүттүөр ымнаан биэрэр. Инньэ физика хокуонунан били хаан үөһэ куота аһатыыр буллаа дии. Инньэ хаан үөһэ тахсыры туһалыыр бастатан туран. Иккиһинэн буллаҕына таһыттан каркас курдук бу тириэн ыһытар тымырдары бодолорун тутар. Уонна үһүс функцията буллаана дурук баҕар тромбо үөскүт түбэлтэтигэр кини били тутар буолан тымыр устун үөһэ барбаккына бобо тутар буоллаа дии. Ол иһин рекомендацияларынан только биир туга ирдэбилэ диэн кинини кураанах тымырга кэтиллиэхтээх. То есть хассыарда оронтон турбаккаан эрэ кэтэҕин. Эбэтэр күнүс кэтэр буллаххына атаххын өрө тэбэн ыта түһэн ман кэттэххин оччо туһалаах буолар. Атаҕын отюктаабаат сылайбаат иин буолар. Сөп. Онтон холобура арай эмтэнэн баран бу иккистээн варикоз үөскээһин үөскүүр да? Эмтэммит тымыргыттан мин практикабар уох эппитим курдук били тири анныгар ытар тымырдарга үөскүүр буллаа дии таһыттан поддержката уох тымырдарга холобура атахпытыгар икки көрүҥ вена баар биир түгэх ытааччы диэн уонна икки тас сылдьааччы Биирин буллаҕына быттыккар тиийэ таххар ол улахан уһун тымыр биир кылгас соҕус буллаҕына сотон кэннин өттүнэн барар. Ону түгэх ытааччы булаана тула өттө быччыҥ буолан ол быччыҥнар бодотун туталлар. Инньэ гынан түтэх түгэх ытааччы ол варикозтаабат. Именно варикозка ол тас сылдьааччылар түбэһэллэр. Сөп. Онуттан ити компрессионнай ис таҥаһы дьоно кэтэр булгуччу диэн эттигитти. Аха. Итини таһынан дьэ өссө харыстаныыга ханнык туохтар баалларый? Холобура, ханнык түгэҥҥэ бэйэн тохтуоҥ этэ өссө? Оттон ол айаҥҥа иҥҥэ оннук чукка кэтэр ордук. Оннуттан холобура терапевттар игин билэрбинэн установкалаахтар хааны убатар туох препараттары төрдүннэрин ааспыт дьоннорго аныыллар. Ол эмиэ туһалыан сөп. Оннуттан уопсайынан наһаа олорор дуу, наһаа турар дуу үлэлээх дьоннор хааман ииннээн били разгрузкаланыахтарын наада. Сөп. Онтон Анатолий Игнатьевич биһи билэрбитинэн эн суруйаҕын дии, айар үлэнэн дьарыктанаҕын. Бу быраас киһиэхэ олус сэдэх курдук эрээри кэрэхсэнэр дьарык буолар буоллаа дии. Онон дьэ баһаалыста бэйэн айар үлэҕин биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Ханнык эйгэҕэ айаҕыный, тутаҕыный? Мин прозанан үсүнүн дьарыктанабын. Бу 16 сыллаахха литературнай институтка үрдүкү литературнай курстарга үөрэнэн кэлбитим. Онно ол кэнниттэн хоту улуустарынан иин сылдьан үлэлээн кэллим. Билигин бу Дьокуускайга олохсуйан үлэлээбитим үһүс сыла буолла дуу. Ону улаана тут сүнньүнэн кэпсээннэри уһуруйабын, онтукайдарбын тут түмэн кинигэ таһаарбыт киһи диибин даҕаны пока оннук кыах ох журналларга игин чолбоҥҥо игин тахсааччы. Онно нууччалыы тыллаах журналларга эмиэ Полярная звезда, уонна Москва журналга игин бэчээттэммитим. Ону сүнньүнэн дьон ыйытар туох туһунан суруйаҕын диэн, ону тут ханна эрэ олох туһунан диэххин эмиэ наһаа уопсай баайа этии курдук. Сүнньүнэн били психологизм форматыгар үлэлии сатыыбын. Олото хайдах? Отон именно кыра туора маннык олоххо баартан глобальный оҕус улахан проблемаҕа көрдөрөөрүбүн оннук хабааннаах үлэлиибин диэх. Ону баҕа санаам диэн ол литературнай институту бүтэрэрбэр били дипломнай үлэбин барыта кэпсээн этэ буллаа. Ону онтукайбын ааҕааччыга таһаарбыт киһи диэн баҕалаахпын даҕаны пока кыалла илик. Ону орто халыма үлэлии дьоммун хас биэс экземпляр это туох рукопись буллаа дии. Онно ол туох благотворительная акция буолбут онно кыттаммын ол рукописпын атыылаан хаччы киллэрбитим баара. Орто халыма дьоно көрөр буллахтарына үөрөхтэрэ өйдүүллэрэ буолуо. Онтон Анатолий Игнатьевич дьэ түмүккэ ханнык аадырыска, ханнык дьэ төлөпүөннэринэн тиийиэхтэрин сөбүй, бэйэн баҕаһыналаргын тиэрдэриҥ буолар. Аадырыспыт Петровского 29 дробь 4 диэн ити Бүлүүскэ тракт үһүннүгэр баарбыт. Онно телефоннар буллаана 309 3 19 019 диэн ити администратор нүөмэрэ. Онно суруйтаран приемҥа кэлиэхтэрин сөп. Оното Сахам сирин дьонугар барыларыгар кэлбит хаҥа дьылынан эҕэрдэни кытта чэгин туругу баҕарыам этэ. Доруобуйатын көрүнэ дьон инники эрэллээх буолун диэн этиэм этэ. Анатолий Игнатьевич бүгүн кэлэн биһиэхэ дьалыс үчүгэйдик бу варикоз туһунан сиһилии сэһэргээбиккэр олох билэ харахпытыгар көрө олорор курдук кэпсээтиҥ суруйар киһи буолаҥҥын Онон үлэҕитигэр седаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар, элбэх үтүөрбүт пациеннары баҕарабыт эһиэхэ клиникаҕытыгар. Онтон көрсөххө диэри. Махтал. В клинике варикоза нет новогодние скидки на лечение варикоза. Прием флеболога под контролем УЗИ вен 590 рублей. Звоните 319 019. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Олоххо барытынан көхтөөх киһи уһуннук, чөл, чэгиэн сылдьар дииллэр. Доруобуйа харыстабылын министерствота биллэрбитинэн көхтөөх олоҕу көҕүлүүр нэдиэлэҕэ анаан биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Мария Дмитриевна Леонтьева, нэһилиэнньэ доруобуйатын кэтиир уонна ыарыыны сэрэтэр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин клиническэй психолога, психология билимин кандидата. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мария Дмитриевнаттан бары билэрбит курдук бу кыһыҥҥы уһун сынньалаҥ кэнниттэн киһи били үлэ үөрэх эрэсиимигэр киирэрэ ыарахаттардаах соҕус. Онуоха дьээн бэйэн бу психолог, клиническэй психолог киһи быһыытынан туохтан саҕалыыр сүбэлиэҥ этэй? Онтон кэпсиэххэ эрэ. Оттон бу уһун өрөбүллэр туох уратылаахтарай диэххэ сөп Атын холобур киһи уоппускатыттан Тоҕо этэргэр бары сынньаналлар, улахан тэрилтэлэр үлэлээбэттэр, уһуйааннар, оскуолалар, оҕолуун, улахан киһилиин бары дьиэлэригэр олороллор, ол иһин хороҕор тугу да гыналлара суох курдук, ол иһин күн бэрээдэгэ кэһиллэр. Утуйуу, туруу эмиэ алдьанар диэххэ сөп. Ол быыһыгар буоллаҕына биһиэхэ тымныы күннэр турдулар, киһи кыайан били таһырдьа тас спордунан дьарыктанар эмиэ ыарахан. Уонна холобур мин опыппынан сорох дьон ити үлэлэригэр хатыы сылдьар буоллахтарына, ол бэйэлэрин кинилэр активностара буоллаҕа да онтукалара кытары сүтэр. Вот уонна буоллаҕына үсүһүнэн буоллаҕына Биһиги чугас дьоммутун, табаарыстарбытын кытта көрсүһэргэ дэлэй остуол тэриллэр, онон ас режимэ эмиэ алдьанар диэххэ сөп. Ону туохтан аҕалыахха диэтэххэ, то мин санаабар аан бастаан били утуйууттан, сарсыарда турууттан аҕалыахха наада. Манна буоллаҕына утуйуон иннинэ сиэр-туом тутуһуохха наада дии. Бу холобур дьиэ кэргэн иһигэр. Холобур сырдык уоту эрдэттэн умулларан, торшер, ночной светильник холбоон, бытаан музыканы холбоон, уонна буоллаҕына үгэс курдук бары телефоннартан аккаастанан, кинигэ ааҕыахха сөп холобур. Бу дьиҥинэн хаамай үчүгэй үгэс кумааҕы кинигэни ааҕар диэн. Холобур, оҕолорго киэһэ утуйалларыгар. Нервнэй систиэмэ бile уоскуйан сыыйа сынньалаҥҥа киирэрин гына. Аа, сынньалаҥҥа киирэрин гына. Тоһорох киһиэхэ ванна көмөлөһөр. Улаата иһин биир эти утуйарга сиэр-туом наада. Оннук гынан холобур күн аайы биир бириэмэҕэ утуйарга, оттон оннук аан бастаан хойут утуйартан күн аайы 15-30 мүнүүтэ уларытан маннык чугаһатан урукку утуйар бириэмэҕэ тигэр киириэххэ киирдаа киириэн наада киһи. Оччо маннык тиэнтиэххэ сөптөөх. Холобура, киһи бу чолкай маннык бириэмэнэн анаммыт быраабылалардаах буоллаҕына, били быдан түргэнник киирэр булаан дии. Батта режимгар. Ол тахларыттан аһыыр кэмҥэ аһаан, ханньанар кэмҥэ ханньанан, ити барыта биллэн турар көмөлөһөрө буолуо дии. Онно буоллаах туох диэн баар дии холобур күөрэгейдэр уонна мэкчиргэлэр диэн холобур күөрэгей диэн киһи эрдэ турар ол биэритма мэкчиргэ диэн холобур хойут утуйуон сөп. Ол эрэн бары биһиги көҥүл дьоннор буолтахпыт, бары үлэлээхпит, барыта били режим. Ол иһин син биир бу үлэбитигэр, уһуйааммытыгар, оскуолабытыгар сөп түбэһэр режиммытыгар түптэрэ төннүөхпүтүн наада. Вот. Онтон холобура саҥа сыл үүнүүтэ киһи маннык билет түмүктэри оҥостор бэйэтигэр дии. Онтон били саҥа соруктары туруорунар. Онуоха дьайан хайдах туох диэн сөбүлэҥ этэй холобура киһи били саҥаттан саҥа соругу туруорунара сөп дуу эбэтэр били киһи бэйэтин наһаа маннык күүһүнэн били хайаабакка баттаабакка маннык арый холкутук сылдьыахтаах туойан туох дьаһаныгын Онтон буоллаҕына манна туох дьаһаныыбын түмүктэри оҥорор кырдьык улахан туһалаах. Тоҕо диэтэргэр киһи умнан кэбиһиэн сөп. Дии бу сыл тухары ону-маны барытын оҥорбут буолуон сөп, онтукатын киһи били сыаналаабакка умнан кэбиһиэн сөп. Ол иһин буоллаҕына эбэһээт сыл түмүктэрин оҥорору оҥоруохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэргэр Ол онтукатын оҥордоҕуна, кини бэйэтин били туоҕа самосценката улаатар, бэйэтин сыаналыыра улаатар. Уонна буоллаҕына били Онно холобур маннык именно тугу эрэ тыыласпытым иһин диэн буотах. Ити били маннык соцсетях хоруйалар маны тыыласпытым, бачча хаччыны өлөрдүм иһин диэн буотах. Хас киһи буоллаа бэйэтин туоҕунан, кыаҕынан тугу оҥорбутун түмүктэрин оҥорор. Аҥардас били материальнайынан эрэ буолбатах. Материальнай эрэ буотах. Холобур, спордунан хаҥа дьарыктанан эрэр буоллаҕына, бу сылы быһа холобур ааспыт сылга дэлби олох көтүппэтэх почти. Бу уже киһи туоҕа улахан ситиһиитэ буолар. Или буоллаҕына үлэтигэр кыра туох эрэ маннык эмиэ ситиһии буолар. Бу эмиэ барыта ситиһии буолар. Оннук аһаа. Күндү көрөччүлэрбит, биһи кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Миигинниин бииргэ булар. Күндү көрөөччүбүт эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Биһиэхэ медицина психолога сүбэлии олорор. Ол курдук бу уһун сынньалаҥ кэнниттэн дьэ көхтөөх олохпутугар хайдах төннөбүт диэн тула кэпсэтэ олоробут. Мария Дмитриевна, ити эттиҥ дии түмүктэри оҥостор үчүгэй, онтон инники соруктары туруорунар өссө үчүгэй диэтин дии. Тиниэхэ дьэ халгыахха эрэ. Онтон бу соруктар тустарынан этиэхпин сөп. Элбэх генерал соругу туруорунар эмиэ сыыһа дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына биир хайысханы, биир эйгэни талыахха наада сылга. Наһаа элбэх буолбакка. Наһаа элбэх буолбатах. Бу буоллаҕына холобура диэн туох диэххэ сөбүй. Бу сыл миэхэ үчүгэй, туһалаах үгэ туохтар үгэстэр сыллара буолуон диэн эбэтэр буоллаҕына финансовая грамотность сыла буолар диэн онно хас сыалгытын кыра сыалгытын туох эрэ маннык быһаарыыгытын ол бэйэҕит хайысхаҕытын биир талбыт хайысхаҕытын кытта наар көрөҕүт Бу мин билигин билиҥҥи соругум, былааным төһө бу биир хайысхабар сөп түбэһэрий диэн. Или атын сиргэ баран хааллым дуу диэн. Холобур, бу финансовая грамотность диэн сылы буолар диэн, онно эмискэ туох эрэ атыны кыраны тыылаһаары гынным элбэх хаччыга оччоҕуна даҕаны ээ бу мин хайысхабар барсыбат эбит диэн оччо төптөрү төндөҕүт курдук. Били улахан туох курдук оҥостор былаан дьэ. Стратегическай суолталаах былаан диэбит курдук. Стратегическай суолталаах былаан онно буоллаҕына сылы түөрт кварталга араарар үчүгэй. Эмиэ били үлэлэргэ тэрилтэҕэ курдук. Ол аата хас квартал аайы иккилии үстүү сыал туруорар гына. Бу психологически чэпчэки буолар уонна ол сыалларгын эмиэ улартыаххын сөп буолааччы. Сэтиһэргэ били арыычча дөбөҥ буолан биэрэр Аһаа, онно ханааҕар даҕаны чэпчэки буолар. Сөп. Онтон чөл олоҕу, дьэ, чөл олоххо, көхтөөх олоххо, дьэ, хайдах кэлэбитий? Эһиги кииҥҥитигэр бу маныаха дьэ ханнык көмөлөрү ылыахха сөбүй? Манна буоллаҕына клиническэй психология хас даҕаны араас пациеннар баар диэн туохтаах теориялаах сөп. Хаамай маннык кытыы диэн нулевой пациент диэн баар. Бу киһи олох доруобуйатыгар кыһаллыбат, оннооҕор давление да тугун билбэт, дии холобур орох дьон холобур ыйытааччы уу иһиэхтээхпин дуо диэн хаҥа билэллэр сөп. Дьиҥинэн маннык киһи аҕыйах, билим информация элбэх буолла дии, оннооҕор подростоктар бэккэ билээччилэр, кыра оҕолор кытары билээччилэр сөп. Но оннук дьоннор бааллар нулевой пациеннар сөп. Даже били давлениелара хаһан билбэт дьон. Били цифры здоровья диэн билиэхтээххэ этиллэр дии. Хаанын таһымын, хаанын баттааһынын, сахар таһымын онтон да атыттары. Онтон булана атын өттүттэн буллаҕына дьэ олох бэйэлэрин кыахтарын билбит, олох эттэригэр сииннэригэр кыһаллар дьоннор оннук дьон уже пациент буотах биһиэхэ кэлбэттэр. Ол иһин үгүс дьон була ортотугар бааллар. Холобур, бу арыгы, табахтааһын куһаҕанын билэллэр даҕаны табахтыыллар диэбит курдук дии. Эбэтэр буоллаҕына бартын бэккэ бэлэ сылдьаннар кыайан бу дьол олоҕу тутуспаттар. Босхоломмоттор. Босхоломмоттор. Дьэ бу дьоҥҥо ол нулевой пациеннарга хайдах оннук хайыахха сөбүй көмөлөһүөххэ сөбүй Манна була биопсихосоциальный подход эмиэ көмөлөһөр. Ол аата аан бастаан киһи буоллаҕына бэйэтин этин-сиинин туругун билиэхтээх диэн. Ол онно биһиги көмөлөһөбүт. Көмөлөһөн биэрэр. Онно көмөлөһөбүт. Биһиэхэ кэлэн центрга киһи индекс массы тела билэр. Индекс тела. Ол аата киниэхэ холобур Этигэр хас буоллаҕына процент жира, скелетно-мышечной массы баарын, төһө кини сааһыгар барсарын, биологический возраст барытын онно кэпсээн биэрэбит киниэхэ сөп. Уонна основной ити эппиккитин курдук били холестерин, сахар, давление, то есть барытын ону билэр. Билэн барар. Аха, бу бастакы хардыы буолар. Барта кырдьык кыра хардыылартан хааланар. Хагаланар. Бэйэтин ыйааһынын билэр, ол ыйааһынытта хас буолуохтааҕын идеальная билэр. Вот, ол онно терапевт бэккэ кэпсэтэр, онно биһиэхэ главный органнарбыт сүрэх, ол иһин кардиологтаахпыт, невролог, лор, вот сүрүн быраастар бары бааллар. Сөп, бу именно биоподход буолар сөп. Онтон психоподход, холобур, ол кэнниттэн, ол быраастары ааспытын кэнниттэн, манна миэхэ ол психологка кэлиэн сөп, холобур, куһаан дьарыктаах буолла, табахтыыр буолла, быраҕыан баҕарар буоллаҕына сөп. Вот, онтон социальный подход диэн бу уже более киэҥ. Холобур, миэхэ быраҕан баарах, табаҕын быраҕан барбыт киһи кэлэн баран, бэйэтин уже чугас дьонугар бэйэтэ уже влияниелыыр, эбэтэр эмиэ табах быраҕыан дьоннору булар, уонна ити чөл олоҕу саҕалыан дьоннору булан единомышленниктарын булан уже дальше барар. Холобур, оннук пример миэхэ биир хаста бар, холобур, табахтарын быраан бараннар үлэлэригэр сүүрүү туоҕун кулуубун тэрийбит кыргыттар бааллар. Оо, наһаа Онно то кыргыттар диэн төрдүнтэн тахсыбыттар. Онно били били төрдүндэрин кэнниттэн ол саҕалаан бу сылы быһа олох марафоҥҥа бартар кытыннылар. Тыы, наһаа Олата киһи хаһан баҕарар били кыһалҕалаах буллаҕына тон быһаарар кыахтаах, онно көмөнү ылыахха сөп буллаа дьэһикиҥҥитигэр. Олус үчүгэй. Мария Дмитриевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр, дьэ чөл олоххо, көхтөөх олоххо биһиэхэ көмөлөһөр специалистар бааллар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах иһитиннэриини истибиттэрэ буол диэн эрэниэххэйиҥ. Эйиэхэ буллаантан үлэҕэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Көрсөххө диэри. В клинике варикоза нет новогодние скидки на лечение варикоза. Прием флеболога под контролем УЗИ вен 590 рублей. Звоните 319 019. Эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Биһиги условиябытыгар физическэй көх ханнык көрүҥнэринэн дьарыктаныахха сөбүй? Ордук оҕо аймахха кыра саастан көхтөөх олох үөрүйэхтэрин хайдах иҥэриэхпитин сөбүй? Биһиэхэ педиатр быраас сүбэлии кэллэ. Билиһиннэрэбин Надежда Васильевна Лукина, спортивная медицина уонна медицина реабилитациятын республикатааҕы киинин педиатр бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Надежда Васильевна, спортивная медицина уонна медицина реабилитациятын республикатааҕы киинэ олус элбэх хайысхалаах киэҥ хабааннаах үлэни ыытаргытын билэбит. Аны баһаастата бэйэн отделениен туһунан дьэ сэһэргээри биһиэхэ. Спортивное, спортивное отделение 1949 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Спортивное отделение Центр медицинской реабилитации уонна спортивная медицина, медицина составыгар киирэр. Биһи сүрдээх улахан организациябыт. Элбэх киһи үлэлиир организацията. Үс сүүстэн тахса киһи үлэлиир биһиэхэ. Алта отделение баар. Бу оҕолор, улахан дьоннор реабилитацияны ааһар отделениелара уонна биһиги спортивная медицина отделениета. Биһиги спортивное отделение бу сүрүн дьоннор спордунан дьарыктанар дьоннор доруобуйаларын кэтээн көрөбүт, харыстыыбыт уонна улахан араас таһымнаах соревнованияҕа бу медицинскай өттүнэн хаччыйабыт. Оннук үлэлиибит. Оннук улахан хайысха үлэлээх хабааннаах үлэни ыытаҕыт дии. Уонна бу күннэргэ бу дойдубут үрдүнэн көхтөөх олоҕу көҕүлүүр нэдиэлэ биллэрилиннэ. Дьэ, спордунан дьарыктаныы киһи доруобуйатын хайдах тупсарарый, онто биллэн турар педиатр быраас киһи быһыытынан биһи дьэ бу оҕо аймахха сыһыаннаан билиэхпитин баҕарабыт. Үксүнэн бу көхтөөх олоҕу оҕо саастан хайдах биһи иҥэриэхтээхпитий диэҥҥэ сүбэлиэҥ этэ. Ото бу физическая активность, спорт киһи олоҕор, киһи доруобуйатыгар наһаа суолталаах, улахан суолталаах. Холобура, кыра саастарыттан оҕолор дьарыктанар буоллахтарына, оччоно доруобуйалара тупсар, тупсар, быччыҥнара сайдар, санаалара бөҕөргүүр, оннук дисциплинаҕа үөрэнэллэр оҕолор үһү. Ону буоллаҕына улахан да дьон эмиэ дьарыктаныахтарын наада буоллаҕа дии, доруобуйаларын көрүнүөхтэрин наада. Холобура, мин бастатан туран этиэм этэ, Бу маны буоллаҕына киһи маннык бастаан сыал туруорунуохтаах. Холобура, сыаллар араас буолаллар. Холобура, киһи баҕар ыйааһынын намтатыан баҕарар, эбэтэр сүрэҕин бөҕөргөтүөн баҕарар, эбэтэр быччыҥнарын сайыннарыан баҕарар. Ону оннук сыалы туруорунаҕына, оччоҕуна маннык туох мотивация буолар киһиэхэ. Уонна кыратыттан саҕалыахтарын наада. Холобура, аан бастаан туран зарядкаттан саҕалыахха наада мин санаабар. Холобура, сарсыарда аайы уонча минута зарядкалаатаҕына киһи, оччоҕуна киһи ол настроениета, туруга үчүгэй буолар. Онтон Холобура, оҕолорго ханнык көрүҥнэр барсаллар диэххэ сөбүй? Физическая активность ханнык көрүҥнэрэ? Уонна холобура, Хас саастан аны киллэрэр ордугуй? Ити оҕолорго буоллаҕына туох игровой туохтары спорт көрүҥнэрэ үчүгэй буолар. Онно буоллаҕына волейбол, баскетбол курдук команднай команднай оонньуулар наһаа үчүгэйдик бассалар оҕолорго. Ону буоллаҕына ото кыра саастарыттан ото 5 саастарыттан дьарыктаныахтарын сөп. Олобура доруобуйалара үчүгэй буоллаҕына. Үчүгэй буоллаҕына. Онтон булаҕына бу оҕо булаҕына бу ВОЗ этиитинэн күн аайы 60 мүнүүтэ курдук дьарыктаныахтаах обязательно активно оҕо оччоҕуна доруобуйата тупсар. Ону билиҥҥи олоххо көрдөххө холобура оҕо наһаа туох телефоҥҥа, компьютерга наһаа олорор буолбуттар. Ол иһин активностара, конечно, намыһах мин санаабар. Ону обязательно бу оҕону баҕатынан, холобура, туох эрэ спорка кэлиэххэ наада. Холобура, доруобуйатын көрөн, уонна баҕатын ис санаатын билэн баран кэлиэххитин наада. Оччоҕуна, да, секциялар. Дьиэҕэ киһи бэйэтэ төрөппүт хайдах хайыан сөбүй? Арай бу оҕом сүрэҕэлдьиир, төлөпүөн тутан баран олорор. Ону дьэ хайдах гынаммын мин кинини хамсатаммын дьэ бу көхтөөх олоҕу киллэриэхпин наада. Төрөппүт Онньуохха наада оҕону кытта активно, көхтөөхтүк оҕону кытта онньуохха иһин буоллаҕа Дьиэ да иһигэр. Дьиэ да иһигэр. Дьиэ да иһигэр онньуохха. Уонна таһырдьа күлэйдииргэ үчүгэй буолуо, сибиэһэй салгыҥҥа, хаамарга үчүгэй буолуо. Уонна активнай олох диэн ити хаҥкыы киирэр буоллаҕа буоллаҕа дии онно буоллаҕына туох хаамыы, сүүрүү ону курдук таһырдьа оҕону кытта спорт көрүҥнэрэ эмиэ да оннук туһалаах буолар оҕолор. Олус үчүгэй буолааччы били оҕо хартахха таһырдьа тахсан оонньоон киирдэххэ били хирэйин кытаран хараҕын кылабачыйан наһаа үчүгэй буолар дии. Ата биһи кыраһыдьан конечно таһырдьа оонньоон бөҕө буоллаачы. Билиҥҥи оҕолор курдук буолбатахпыт биһиги. Ол иһин ону обязательно спорка киллэриэххэ наада. Этне кыра саастан кыра саастан кыра саастан. Сөп. Онтон холобура те киһи маннык хайыр дии били кыһыҥҥы кэмҥэ өр баҕайы хамсаммакка сылдьан сылдьан баран били уларытыан баҕарар. Бэйэтин олоҕор тугу эрэ маннык киллэриэн баҕарар. Ону холобура дьэ бу үлэ үлэ миэстэтигэр дуу эбэтэр чэ киһи бэйэтэ бу үлэтин таһынан бириэмэҕэ дуу хайдах киллэриэхтээҕий бу дьарыгы? Ото бастатан туран олох постепенно кириэхтээх буолаа дьула физическая активность. Бастатан туран таһдьа хамныаххын наада, холобура сөпкө свеһи салгыҥҥа онно булаҕына. Төһө кэм устата хаамар үчүгэй, холобура 10 тыһыынча хардыы индиллэр дии. Он тыһыынча, да, ити үчүгэй, онно була то час аҥаарын курдук наһаа үчүгэй буолар. Киһи булаҕына Үлэтигэр автобуһунан айанныыр буоллаҕына эрдэ тахсан сатыы хаамарга эмиэ үчүгэй буолар. Уонна холобура килиэһинэн сатыы хаамар эмиэ үчүгэй холобура сүрэххэ, сүһүөххэ үчүгэй буолар. Киһи бэйэтэ биллэн турар доруобуйатын көрүнэ сылдьан, китэнэ сылдьан, бэйэтигэр сөптөөх тугу биэриэхтээх Дьиэ иһигэр даҕаны киһи йоганан да дьарыктаныан сөп, пилатенан да дьарыктаныан сөп. Уонна былаана бэйэтэ киһи бэйэтэ былаана сөбүлүүр музыканан үҥкүлүөн да сөп холобура. Ол киһиэхэ олох үчүгэй настроениены биэрэр уонна сүрэх үлэтин туохтуур. Аҥардас ити остуол да оонньуулара киһиэхэ олус элбэх үчүгэй үөрүүлээх түгэннэри бэлэхтииллэр Оннук бөҕө Кыһын кэмҥэ холобура аҕам саастаах дьоннор остуол да оонньуутун оонньуохтарын сөп. Сөп. Уонуттан очону биһи оҕобутугар дьэ кыра хаастан төһө кыалларынан бу дьарык, спортивнай дьарык араас көрүҥнэрин киллэриэхпитин сөп. Оннук. Доруобуйатын биллэн турар педиатр бырааска көрдөрөн, билэн, кэтэтэн бараммытчы. Онтон холобура эти-хааны чэбдигирдии тиэмэтигэр эн туох сүбэлэрдээххиний холобура били оҕону нучулай тахата закаливание диэн быллаайыбыт нуччалыы инньэ хайдах сыһыннаххыный? Ото закаливание диэн ол туох оҕо наһаа үчүгэйдик тэйэр буоллаа дии. Холобура туох прохладный душка киирэн тахсыан сөп оҕо холобура атах сыгынньах диэн сөп бу дьиэ иһигэр кыра бириэмэҕэ холобура уонна сибиэһэй салгыҥҥа дьиэн наһаа үчүгэй оҕоҕо инники үчүгэйдик дьайар оҕон обтирание оҥоруохтарын оҥостуохха сөп уонна атын атын да туох Сөп. Дьэ, ону бүтэһиккэ, короче, битиэр өссө төгүл дьэ чиҥэтэн, кэҥэтэн, бэйэн бу педиатр быраас киһи быһыытынан, бу спортивнай медицина киинигэр үлэлиир специалист быһыытынан, дьэ, сүбэлэргин биир-биир хатылаа эрэ. Тобу оҕолору буллаҕына кыра саастарыттан спорка килиэхэтин наада мин санаабар холобура постепенно бэйэҕит даҕаны спордунан дьарыктаныаххытын олох сөптөөх дии саныыбын. Муну кыратыттан саҕалыахха наада, зарядкаттан саҕалыахха наада. Вот онтон буллаҕына таһырдьа сатыы хаамарга эмиэ олус үчүгэй буолуо. Дьоҥҥо уонна буллаҕына туох Бу активнай олох диэн ити туох буолар буоллаа ити хаамыы да диэн баар буолар харбыырга да үчүгэй уонна булаҕына диэн туоха араас активностька ин кытыаххытын сөп буоллаҕа дии. Опсаран көхтөөх олох диэн бу физическэй көх эрэ буолбатах буоллаайбыт да олоххо бары өттүнэн эргиччи көхтөөх киһиттэн уһуннук чөл чэгиэн сылдьар баа Оннук. Сөп, Надежда Васильевна бүгүн кэлэн дьүбүйэхэ сүбэлээбиккэр, төрөппүттэргэ туһалаах иһитиннэриилэриҥ иһин махтанабыт. Онто биллэн турар, бу үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри махтал. Көрсүөххэ диэри. Аха, билиһи биэрибит салганыаҕа ол курдук адаптивнай спорт республикатааҕы киинигэр бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар буойуттарга спорт араас элбэх көрүҥнэрэ баар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһигини истээриҥ. Студиябыт нүөмэрин санатабын 8924 179 22 62 долгутар ыйытыылардаах буоллаххытына биһиэхэ хайаатар да суруйан кэлээриҥ төһө кыалларынан хоруйдуохпут. Уонутан биһигинин биргэ боларыҥ. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Адаптивнай спорт өрөспүүбүлүкэтээҕи киинэ бу харбааһынтан, теннистэн саҕалаан тустууга, волейболга тиийэ спорт араас үгүс элбэх көрүҥнэрин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар аныыр. Саха Республикатын спордун министиэристибэтэ уонна бу киин буойуттары спорт нөҥүө реабилитацияҕа, адаптацияҕа ыҥырар. Онон дьэ спорт үгүс көрүҥэ баар, маныаха дьарыктанарга баҕа эрэ наада. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ньургун Валерьевич Иванов, адаптивнай физическэй култуура Өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин дириэктэрэ, Арассыыйа Паралимпийскай кэмитиэтин Саха сиринээҕи отделениетын бэрэссэдээтэлэ ити күннэн. Уонна Захар Слепцов анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Уһук Илин федеральнай округка Кубок защитников Отечества остуол тенниһигэр үрүҥ көмүс, олорон эрэ волейболга боруонса мэтээл хаһаайына. Ити күннэн. Здорово. Ньургун Валерьевич, эйигиттэн саҕалыахха. Дьэ, бу анал байыаннай дьайыы буойуттарын спорт көмөтүнэн реабилитацияҕа, адаптацияҕа олус киэҥ хабаннаах үгүс үлэни ыытаргытын билэбит. Ханнык тэрээһиннэр да буоллулар. Сөп буолаары тураллар. Бу туһунан дьабаһалыста биһиэхэ сырдатар. Үтүө сүүйдэ. Биһиттэн бу анал байына дьиэгэ саҕаланыгыттан үлэбитин саҕалаап хаалыҥаттан дьэ бу хүрбүө сылтан уже үлэбитин саҕалааппыт. Хүрбүө сылтан биһиги аан бастаан кэлбит буойуттары кытта уже хире көрсөн кэпсэтэн реабилитационнай киини кытта сөбүлэҥ түһэрсэн спорт министиэристибэтинэн да уонна бу Саха сиринээҕи Аҕа дойдуну көмүскүүлдэр фонда халайааччыларын кытта уонна филиалын кытта биһиги эмиэ сөбүлэҥ түһэрсэн бараммыт үлэбитэ хамнаспыта хаалаабыппыт. Хүрбэ үс сыллаахха аан бастаан биһиэн күрэхтиги ыытарбытыгар ахсынньыга хүрбэ түөрт сылга биһи хаалаабыппыт. Онно тон уже күрэхтэһиигэ кыттыылары били республика таһы баран эмиэ кыттыылар эмиэ оттон уже тэриллэн барбыттара. Ол аата биһи Саха сириттэн анал байынан дьиэ кыттыылаахтарын уолаттар бэлэмнээммит уже кыттыыны хаалаатахпыт. Ол курдук бастакы хамсааһын плана Хабаровскай куоракка Дальний Восток ити Кубок защитников действия диэн күрэх бастакы иккис күрэхтэһиигэ бараммыт кыттыыны ылбыппыт ситиһиилээхтик. Онно үс уолбут ким Антипин Алексей, Марсунов Игорь, Чикеря Артем, Хара баттыһыттар осааҕа үс иһэр киирэннэр финалга кыттар чиэһи ылбыттара. Хүрбүт сылга этинньи ыйга Сочига Сириус тугар базатыгар ону финал буолбута. Оннуттан Антипин Алексей онно хары баттыһыытыгар хаҥас илиитигэр 74 килэҕэ үс миэстэлэри хэтиспитэ. Дими үрдэ улахан ситиһи ким Марсунов Игорь ох саанан ытыыга төрдүс миэстэни ылбыта. Онуттан би буолатыбыт бу билиҥҥээҥи ыллы хитимнэрин быспакка дьарыктана сылдьаллар. Ол кэнниттэн оттон манна диэн эттэххэ хас сыл аайы ахсынньы ыйга биһи Россия Геройун күнүгэр анаан бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан биһи оттон тэрээһин оҥоробут. Бастакы тэрээһиммитигэр маннык показательный курдук оҥорбуппут, маннык көрүҥнэр бааллар, маннык көрүҥнэр дьарыктаныахха сөп диэн онтон быйылгыттан уже күрэхтэһии курдук оҥордубут. Остуол тенниһигэр, арм рестлиҥҥэ Будьанан ытыыга, ох саанан ытыыга быйыл саҥа көрүҥү киллэрдибит спортивнай быһаҕынан бырага диэн. То ыйдахына бу сайын Сахалиҥҥа эмиэ тоҕус киһилээх команданан бара сылдьыбыппыт. Онно бар эмиэ хитилээхтик кыттыппыт. Бу Захар онно эмиэ онтон үс иһир киирэн Осло тиэнигэр эмиэ соһуччу бэлэх оҥордо Ехмарон. Онно аһаа онно ох саанан ытыыга Эмиэ ким омурсуна бигэрбит эмиэ үс иһит киирэн. Онно самое главное олорон волейболга да, олорон волейболга командан үс миэстэ буолбут. Бу Дальний Восток регионнарыттан 11 командаттан үс иһи киирэр диэн улахан итиһи манна. Аатын сыл аҥарын иһигэр диэххэ таҕайах иһи дьартаннахпыт дьэ. Үс түөрт ый дьартанаман баран ол үс иһи киирэр диэн үрдэһит улахан итиһи яны. Онон ниган антон бу уолаттар бэйэлэрин онтон бу спорт өттүнэн хайысхатынан көрүннэрин таланнар дьарыктаналларын оттон биһи уопсай иһитииһи тиһаныбын бу спорт министерствота онно бу маннааҕы Госпонд филиалын билими үлэтин иһитииһитэ дии тоойдахына биһи бэйэбит проектаахпыт Эр хоһун диэн Эр хоһуун проекка биһиэхэ ити бу уолаттар анал байыаннай дьайыыттан кэлбиттэрин кэннэ Госпоннай тиийэннэр регистрацияланаллар. Онто тугунан дьарыктаныахтын баҕаралларын биһиэхэ туох хайысхатын ылларан биһиэхэ ыытыллар. Онто биһи дальше кинилэри биэтирэйэндэбитигэр туттараммыт, онон дьарыктаан барабыт. Онон инньэ бу үс тон икки тэрилтэ да спорт министерствота уонна бу Госпон филиала эмиэ бигэ үлэлиир тоххут буолар сөп. Онон то быйыл эмиэ бу ахсынньыга Россия Геройун күнүгэр эмиэ улахан тэрээһин оҥордубут. Оннонтон дьиҥинэн биһи анал байыаннай дьайыылар буолбакка атын дьайыылар кыттыылаахтарын эмиэ хабабыт. Ити Чечня, Сирия, Афганистан буоллун да, онтон билигин в основном билигин 131 СВО участниктар кэлэннэр биһиэхэ кыттыыны ылбыттара төһүрдээҕин үөттэ, онон долгутта. Онтон бу Москваттан Госпоннаттан Сергей Витальевич Нестеров диэн департамент салайааччыта кэлэн кыттыыны ылбыт эмиэ төһүрдээх болҕомтону бу Москва уже биһиэхэ болҕомтону уурда диэн биһи онтон эмиэ астынабыт. Онно кэлэн биһини көрөн, истэн, эҕэрдэлээн, хас уол кытта сылдьарын эмиэ сөҕөн-махтайан, үөрэн-көтөн барбыт эмиэ онтон биһиэхэ үрдээх эбии күүспүтүгэр күүс эптэ диэхпин баар. Онон билигин бу уолаттабыт эмиэ онтон расписаниенан ити утуган дьартына сылдьаллар бэйэлэрин көрүннэринэн. Захар, үтүөкүннэн диэн сытыгыл. Бэйэн туһунан кылгастык кэпсээр баһаалыста. Уонна бу спортка хайдах кэлбиккиний? Эн урут дьарыктанар этин да? Бэйэм туспунан кылгастык. А урут оҕо эрдэхтэттэн бары спордунан улааппыт дьоммут. Оннук буоллаа дии. Туох диэх убайдары, эдьиийдэри көрөн киһи талаһан тустуу, сүүрүү-көтүү бэйэм тустуунан дьарыгырар этим. Онтон бу военный специальная операция кэнниттэн эчэйэн кэлэн бараммын сыл курдук восстановить гыммытым. Этэргэ дылы сразу киһи спортка этэн эппиттэрэ ити фонд защитников отечества диэн ыйыталаспыппар онно маннык маннык баар кытаат кытын бу биһи бараары бу Ньургун Валерьевичка кыраас этте бу бастакы холонуулара түргэнник дьон хомуйан хамаанда хомуйан бу диэн улахан бэлэми оҥорбуттар этэ то уолаттар эмиэ бэлэмнэниэххэ хайыахха наада диэн Ол эрээри олус улахан ситиһии буоллаа дии. Аха, аха, ол курдук. Аны мин 104 сыл бүтүүтэ декабка буолбута да. Аха, декабка кубок защитников буолбута, сыл сабыта онно кыттыбытым. Ол онно кыттаммын теннискэ уонна пулевойга бастаабытым. Уонна 105 сылтан бу атахпар тимирдээх сылдьыбытым улиһин хойут киирбитим. Эрдэ киириэхпин баҕа баар этэ, но туох диэххэ возможность суох этэ диэххэ дуу. Тимирбин ылларан бараммын дьарыктанан хаҕалаабытым. Бу теннис отборочный буолар диэбиттэрэ манна республика иһигэр онно күскэ бэлэмнэнэн киирэн көрдөрөн онно бу сборныйга киирэн бу Ньургун Валерьевичтаах билсэн Самородокка бу тренер команда уолаттар былырыын мин иннибинэ кыттыбыт уолаттар кытта билсэммин ити Сахалиҥҥа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Оччоҕуна чахчы олох харгыс буолбатах, бу баҕа эрэ наада буоллаабыт да. Оннук. Сөп. Онутан бу маннык адаптивный спорт ити доруобуйаҕа туһатын, то уопсай били киһи туругар спорт уопсайынан олус элбэҕи биэрэр буолла дибит да. Бу Онно дьэ туга тиэҥ Ньургун Валерьевич? Онно була бу бу быһаан кэлбит уолаттарга диэн эттэххинэ ити уолаттар манна кэлэн хим кыраһа дьоно тугунан дьарыктаммыт дьоннор буолар. Ону кулаадьы бары. Ол гаман кинилэр бу төбөлөрүн иһигэр биһиги ону оту киллэрэр онно бу биһиги олохпутугар социализацияланар диэхэ да ол онно үрдэ улахан күүс-көмө буолар диэн биһи онтон бу уолаттары да кэпсэттэхпинэ оннук диэн кинилэр этэллэр. Атын үлэнэн онтон атын үлэнэн гамма-спортка бу кинэ киирдэхтинэ онно өттүк элбэх дьону талтыһыыт элбэх бэйэлэрин табаарыстарын кытта көрсөллөр ол ол уже уолаттарын кытта спорт диэн күрэх булла диэбит да бэйэбин күрэхтэһии атын регионта сылдьар табаарыстарын көрсөллөр олору кытта кэпсэтэллэр ахтан ханаан ааһаллар онтон бу мантан анал байына дьарыга дьайыыга бараллара муус дорога дьоно бардахтара дии дьиҥинэн онтон билигин эчээн кэлэн уонна илиитэ атаҕа суох буолан кэлбит бу дьоннорго адаптивнай спорт көрүҥнэрэ хаама сөп түбэһэр. Аны кинилэргэ биһиги специальный тренердэрбит бааллар, үрдүк анал үөрэхтээх тренердэр, уонна кинилэр кинилэргэ да хайдах маннык кэстэри кытта билэллэр сөп. Мен холобура бастаан мен харазы кэлбэтэх буолан адаптивнай көрүҥҥэ, онго ман бу уонча сыл буолла, бу адаптивнай көрүҥнэринэн хайдах кэстэргэ хайдах кинини кытта тан а даже интонацияны били хайдах туруораргын кытта оны үөрэниэхин наада билигин ол дьонум буолан били бу аан дойду барытыгар маннык тохтоо дьон кэллэхтэрэ дии тан онучилэтиэхэ обиженная дьоно булла дии бир онтон уна соһуйаллар була хайдах муздуруй баран барама кэлэммин бу олоххо илиитэ даҕа хайдах киириэхпин диэн ол онно биһи спорпут адаптивнай көрүҥ спорттара хүддэ улахан 100% тиэ 100% диэххэ да хүддээх күүс көмө буолаллар онно бу уолаттар өйдөөх санаалара онно уларыйар били көрөллөр истэллэр уларыйар эргиччи туһалаах аны туран булан биһиги Россиятааҕы Паралимпийский комитеппыт отдельно кинилэргэ анаан туспа анаан сборная команда тэрийэн эрэр тоже тэрийэн билигин кинилэр Паралимпийская сборная хамаанданы кытта тэҥҥэ дьарыктана сылдьаллар били сборная хамаандаҕа киирбиттэр Ону манна диэн этэх олорон эрэ волейболга Дьяконов Аркадий диэн уолбут эмиэ онтон икки атаҕа суох ампутаан кэлбит уол быйыл резервный состав били Россия сборная киирдэ. Бу кэлэр ыйга февральга кини уже умуоҕу ыҥырдылар медосмотр. Онон онтон кини бу Россия сборная составын кытта чемпионат России уже кыттарга бэһэ бу Россия главный тренера эрийэн биэхэн. Намно профессиональный спортка эмиэ барахтар. А уже баран эрэллэр Баран эрэллэр. Захар, эн дьэ нэдиэлэ хаста хайда дьарыктанаҕыный? Хайдах аһалларый дьарыктарыҥ? Маннай отборочнай, отборочнайга бэлэмнэнэрбэр нэдиэлэ биэстэ сылдьар этим. Өрөбүл субуота баскыһыанньа то ол туох дохсун үлэлээбэт туох буолла помещение оһох диэн буолла дии. Уонна туох бу сборнайга киирэн баран эмиэ күстээх дьарык этэ, көтүппэт этим. Сборнай бу кэлэн это кыттан ситиилээхтик кыттан кэлэн баран бу манна буолар тэрилтэлэргэ то мероприятиеларга эмиэ кыттан дьарыктана сылдьыбыппыт. Онтон билигин туох пока дьарыктаммакка сылдьабын. Үөрэнэ сылдьабын, кыратык тохтуу билигин ситиһэн бараммын Бириэмэҕиттэн көрөн дьарыктанар буоллаан. А так туох бириэмэлээх буоллахпына, табыллар буоллаҕына көтүтэ сатаабаппын. Дьарыкка бара сатыыбын. Оттон ол курдук. Оннук курдук дьэ. Онутан атын бу спортка өссө даҕаны кэлиэн, сыстыан баҕарааччы буойуттар бааллара буолуо. Олорго дьэ эн туох тэҥин бэйэн ыҥырыы тылгын этиэҥ этэй? Хайдах санааттан дьэ хайдах хаһан кэлэллэрин баҕараҕын? Хаһан диэн хайда эрэ дьүһүө. Ото били реабилитацияны ааһан сразу тута буолбат диэбитиҥ дии? Аха, киһи сразу кэлбэт. Онно эмиэ хомунуохха наада. Онно эмиэ хайда этиэххэ Ото быраастарга эмтэнэ түһэн баран. Киһи ох быраастар эрэ диэн буолбакка, уопсайынан киһи кэлэн баран кырдьык дойдубар баарбын, дьиэбэр баарбын, бу мин чугас дьонум аттыбар бааллар диэн кыратык уоскутунан, хайаан хомунан көрөн баран наһаа сытан олорон хаалымыхха наада. Мин бэйэм оннук толкуйданаммын бу эрдэ ыҥырбыттара истибитим диэммин уонна мин киһи атаабата суох. Баҕалаах баҕанааттар диэн мээнэ эппэттэр. Турунан хомунан тиийэн боруобалаан көрөн бараммын сэҥээрбитим. Хатыахха сөп эбит, ситиһиэххэ сөп эбит, кыайыахха сөп эбит. Ол курдук бу билигин дьарыктана сылдьабын, өссө даҕаны ситиһиилэр баар буолуохтара диэн эрэнэбин. Дьарыктаныахпыт, саҥа дьон кэлиэ диэн эрэнэбин. Уолаттар аһа олох туохтан да толлуман. Бу билбэтим. Сорох киһи элбэх баайы киһи кыһыйа бу статус таһаарарым. Дьиэбэр ону-маны үлэлиибин, уһанабын. Аны эн туох дииллэр? Эй, эн статус таһаарар буолаҥын киһи аһатаан үөрэҕэлдьээбэт даҕаны дииллэр. Аа, биир илиилээх киһи инньэ күнү быһа тугу эрэ өрө мөхсөн таххар биһи булла манна доруобай дьон аһаа, киһи киһини ытырбаккын даҕаны диэн. Ол курдук уолаттар. Киһи киһиттэн Холобур буолар буоллаан дьэ. Туруохха наада, хамсаныахха наада, ол ыһыктан кэбиһэр. Олото билин наһаа уһаппакка, отон биллэн турар эмтэнэн-томтонон бараҥҥын кэмигэр спортка кэлэр ордук буоллаа дьэбит да. Ото спортка, ото упсанан хамсаныахха наада диэн этэбин. Бу уһаныы буоллун, тэринии буоллун, үлэ буоллун, барытыгар киирэн иһиэххэ наада. Ол курдук. Ньургун Валерьевич, онтон бу түгэҥҥэ Өссө туох туһалаах иһитиннэриилэр баалларый ону дьэ этэриҥ буоллар. Аха, биһи улаанаттан бу биһи правительство тураҕынан Идархан тугуна хадаанньатынан биһи түөрт сылга биирдэ Дьулуур диэн спартакиада ыытабыт. Боодуруйана хааччахтаах дьоҥҥо диэн. Быйыл буоллаҕына биһиэхэ 106 сылга бэс ыйыгар манна Дьокуускай куоракка буолар. Онно быйыл балаһыанньабытыгар биһиги бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан диэн туспа көрүҥ киллэрдибит. Онон бу Саха сирин олохтоохторо эмиэ буоллахтарына, обойнай дьайыы кыттыылаахтар истэр буоллахтарына кинилэри эмиэ ыҥырабыт, онно специально кинилэргэ анаан көрүҥ баар буолла, будьунан ытыы диэн. Онно онно эрэ буолбатах, атын көрүҥнэргэ эмиэ кыттыахтарын сөп диэн. Онно ол онно биһиэн бу ампутааннар эрэ буолбакка ранениялаахтар эмиэ киириэхтэрин сөп диэн. Оннонтон бу түгэнинэн туһанан уолаттарга иккитин дьиэ кэргэттэригэр мин этиэхпин баҕарабын иһитиннэрии курдук бу Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка улуустарга эмиэ спорт объектара аһаҕастар барыларын үөрэ-көтө көрсөллөр кинилэри онно кэтэһэллэр кинилэринэн эрэ маннык дьарыктаныахтан баҕарар тоҕо диэтэххинэ билигин таһым уонна ирдэбил атын буолла бу билиҥҥи олоххо биһиги буолаттарбытын поддержкаламмыт буолаттарбытыгар күүс-көмө буолуохтаахпыт диэн бу биһиги олохпутугар реабилитацияларга билиҥҥи олоххо адаптацияланарга диэн ол онон биһиги бу адаптивный киин буоларбытын эбэстэн биһи адаптивный көрүннэрин эрэ маннык сыҥалыыбыт кинилэргэ да көрүммүт элбэх. Биэх Олус остуол элбэх этэ тенниһэ, дии. будьунан ытыы, охсаанан ытыы, олорон волейбол, Ытыы хаста көрүҥэ баар этэ. ытыы хаста көрүҥэ Харбааһын баар. баар этэ. Быйылгаттан буллаҕына слэш хоккей диэн набордаан эрэ слэш хоккей диэн булан өтө олорон эрэ хоккей дыллар. Эми олимпийский көрүн. В основном паралимпийский көрүннэр, онно студолимпийский көрүннэр. Били хараҕа охтор спорттарын эмиэ баар биһиэхэ да, били харахтарынан эчигиилээх кэлбит уолаттар эмиэ бааллар. Биһиэкки уол баар. Кыралаан эмиэ онтон дьарыктан эрэллэр. По спорту слепых диэн эмиэ онтон шоу даун диэн остуол тенниһэ баар. Ол оннук инти көрүннэринэн эмиэ онтон биһиги дьарыктанан туох баар били нозологиянан ити хааччахтаммыт аҕылатыбытын кытта биһи үлэлииргэ бэлэммит. Туох баар били спорт слепых диэн баар, спорт глухих, уонна ити пода диэн да, с поражением опорно-двигательного аппарата, ону бараларын кытта биһи үлэлииргэ бэлэммит, онно бу саха эрэннээҕи спорт объектара бараларыгар ааннара аһаҕас диэхпин баар. Сөп. Ононтон бу олус туһалаах, наадалаах хайысха өссө даҕаны элбэх буойуттар бу Захар тан холобур ыланнар спортка адаптивнай спорт кэллиннэр диэн биһэми баҕанаабытын тиэрдэбит. Уон тэстиһилэри бахарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Махтал. В клинике варикоза нет новогодние скидки на лечение варикоза. Прием флеболога под контролем УЗИ вен 590 рублей. Звоните 319 019. В преддверии Нового года замечательный день. Здесь у нас на территории нового микрорайона Спортивный сегодня открывается большой спорткомплекс. Я уверен, что здесь вырастут чемпионы мира и Олимпийских игр. Душа 5. Большой, красивый. Очень хорошо. Скалодром, да, новый, зацепы полностью новые, все как надо. Современный, красивый и главное, что э, очень много спортзалов. Зал очень просторный, большой, очень много снаряжений, полы прекрасные тоже, мне очень нравится. көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэҥҥэ аргы кыһалҕата баар буоллаҕына, ханнык көмөлөр өрөспүүбүлүкэҕэ баалларый? Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ. Наркология өрөспүүбүлүкэтээҕи диспансерын психиатр-нарколог бырааһа Мария Ивановна Афонская. Үтүө күнүнэн, Мария Ивановна. Дьэ, Ото бу аргы иһиини ыарыы диэн дииллэр дии диэн суруйаллар. Эһиги дьэ бу психиатр-нарколог быраас буоларгыт быһыытынан ханнык түгэҥҥэ бу диагноһы туруораҕытый? Арыгы иһиитэ диэн ыарыы. Ыарыы. Бу киһи арыгыһыт буолан төрөөбөт. Араас сабыдыаллар охсууларынан арыгыһыт буолар. Ол бастакы признактарынан буолар арыгы иһэр киһи арыгы ыллаттарбыт бэлиэтэ. Бэлиэтинэн буолар кини хонтуруолун сүтэрэр. Ол аата хонтуруолун сүтэрэр диэн кини урукку иһэр дозата киниэхэ сабыдыаллаабат. Ол дозатын кини хас эмэ төгүл улаатыннарыан наада. Ол иһин олох итириэр дылы иһэр буолар. Ол аата хонтуруолун сүтэрэр. Аны туох нууччалыы потеря ситуационный контроль диэн эмиэ бар. Ол эбэтэр буоллаҕына бу киһи атын урут бэйэтин көрүнэр син контролланар эбит буоллаҕына билигин аны ханна ханна баҕарар сылдьан иһиэн сөп. Общественнай да сирдэргэ онно-манна барытыгар холобура дьоҥҥо көстөр гына диэн. Аны буоллаҕына оннук иһэн баран хасыныгар аны өйдөөбөт буолан хаалар. Ол аата по-научному амнистический синдром диэн. Ханна хайдах сылдьыбытын, Кимниин хайдах испитин, хайдах дьиэтигэр тиийбитин, тугу саҥарбытын, тугу оҥорбутун өйдөөбөт буолан хаалар сарсыныгар. Бу ити бастакы уже бэлиэлэрэ буолар, арыгыга ыллаттарбыт бэлиэ буолар. Онтон салгыы сайдан барар арыгы арыгылааһын. Хас эмэ сылынан, холобура, Онтон эмтэнии эмтэнии ханнык түгэҥҥэ дьэ бу наада буоларый? Ону хайдах маннык араараҕытый? Уже ити бастакы признактара баар буоллахтарына, киһи уже думайдыан наада. Дьэ бу мин манныкка тиийдим, хайдах гынабын быраҕыахпын наада диэбит курдук. Онтон обязательно холобура дьэ эмтэнэр түгэннэрэ арыгылаһан вообще үс стадияны барар. Бастакы, иккис, үһүс диэн. Ону иккис стадиятыгар уже бу төбө абырахтанар стадия диэн кэлэр. Онно уже кини вот физическое состояниета куһаҕан буолар, ыалдьар, харсыныгар өлөттөрөр, төбөтө ыалдьар, хотуолуур, Оччо бу иккис стадиятыгар булгуччу эмтэнии наада дуу, эбэтэр бастакы стадиятыгар номнуо эмтэнии наада дуу? Бастакы стадиятыгар холобура психологическай да действиенэн кини тохтуон сөп. Икки стадиятыгар оттон уже обязательно кини медицинскэй көмөҕө наадыйар буолар. Утуйбат буолар, уонна осложнениета бу стадияҕа элбээн барар. Дальше оттон үһүс стадияҕа уже деградация диэн барар. Ол өйдөнөр биллэр дии. Онтон холобура эмтэниэн баҕарааччы бу хайдах бэйэтэ туруктаах буолуохтааҕый диэн эмиэ ыйытыылар бааллар. Холобура киһи бэйэтэ хайдах манна бэлэм буолуохтааҕый эбэтэр бу дьиэ кэргэнэ, бу тулалыыр дьоно хайдах көмөлөһөн биэриэхтээхтэр дуу? Оттон үксүлэри критикалары суох буолар. Ол иһин буоллаҕына дьиэ кэргэннэрэ, конечно, көмөлөрө тулалыыр холобура табаарыстара, эйгэтэ, эйгэлэрэ бу киһиэхэ сүбэлээн-амалаан, поддержка буолан көмөлөрө онно улахан оруолу оонньуур. Уонна мотивация үөскүүрүгэр эмиэ улахан оруол буолар. киһи бэйэтэ маннык кэлиэхтээх дииллэр. Дьэ бу эмтэниэхпин наада, миэхэ көмө наада диэҥҥэ бэйэтэ кэлиэхтээх дииллэр. Онно холобура кэлэригэр киһи хайдах көмөлөһүөн сөп дуо эбэтэр хайдах буоларый? Көмөлөһүөххэ наада. Холобура бэйэтэ ону решайся буолбат. Ол иһин буоллаҕына оннук состояние түгэҥҥэ көмө наада ол ол киһиэхэ поддержка хайаан да наада. Маннык көмөлөр бааллар диэн оччоҕуна били быһааран кэпсээн биэрдэххэ истиэхтэрин сөп буоллаадьыбыт да. Истиэхтэрин сөп. Эһиэхэ диспансергытар дьэ ханнык көмөлөр баалларый? Ханнык түгэҥҥэ дьэ бу специалистарга тиийиэхтэрин нааданый? Оту биһиэхэ амбулаторнай көмө диэн баар. стационарнай көмө диэн баар. Онно киһи баҕа өттүнэн амбулаторнайга холобура наадыйар буоллаҕына регистратураҕа тиийэр. Ол биһиэнэ Михаила Николаева 38-ыгар баар, иккис этээскэ. Онно тиийэн эмтэниэхпин баҕарабын диэтэҕинэ эмтэнэр. Манна психолог көмөтө баар, дневной стационар баар. Онтон салгыы дьэ поддерживающее лечениенэн дьарыктанар участковай быраастар бааллар. Ону таһынан өссө состояниета ыарахан или вот холобура наһаа улахан тягалаах иҥин буоллаҕына бу киһи стационарнай көмөнү ылыан наада. Богдана Чижика 33 дробь 2 диэҥҥэ стационар үлэлиир. Онно баран кабинет приема бар, бэйэтэ самообращениенан онно киириэн сөп. Ол ататтан көмө баар, эмтэниэххэ сөп, специалистар өрүү бэлэмнэр. Онон бу көстөр төлөпүөн нүмердэринэн киһи бэйэтэ эриэн тиийэн эрэ наада буоллаа дии уонна баҕа наада буоллаа дии бытта. Ону таһынан еще реабилитационный отделение диэн баар Кангаласка дальше эмтэнэригэр. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһи биэрибит түмүктэнэр. Мария Ивановна бүгүн кэлэн биһиэхэ бу улахан кыһалҕаны санаппыккар, уонутан тахсар суоллары баһарбыккар махтанабыт. Көрсөххө диэри.